Only the two of you know. 3, 2, 1, go. มีเรื่องเกี่ยวกับคุณสองคนเท่านั้นที่รู้ใช่ไหมมีเรื่องของคุณที่คุณสองคนเท่านั้นที่รู้ใช่หรือไม่ใช่ก็คือถ้าใช่ก็ O ไม่ใช่ก็คือ X Please face the board. อันนี้เลยค่ะใช่หรือไม่ใช่ Alright. Wala sila nasagot. The same answer ก็คือคำตอบตรงกัน So, closer. Our next item, you have to be closer. Okay. So, our next question. Pakiangat po ulit ang board. คำถามที่สองนะคะ Did you feel lucky about being paired in the series with the person in front of you? ก็คือว่ารู้สึกโชคดีที่ได้เล่นรู้สึกโชคดีใช่ไหมที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันเป็นคู่กันตอบได้เลยค่ะหันห Please น้า face the board in 3, 2, 1. Oh, ay. Teka lang, closer. Wala nang maiko-close pa, babe. Alright, our next question. Ayan, may pamamagitan ulit. Once I say the question, face the board immediately. ก็คือว่าพออ่านจบปั๊บในส่วนของปั๊บก็คือหันไปให้คนตอบได้เลยนะคะ Okay. Number 3. Did you ever get upset with the person in front of you? In 3, 2, 1. เคยไหมโอ้ Wow! ไม่เคยเลย never Never. Ganyan daw pagkabagay. Ay. Palapit ng palapit, palalim ng palalim ang mga tanong. Next question. Alright. Do you have a soft spot for the person in front of you? คุณใจอ่อนกับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณใช่ไหม Go! ใจอ่อนไหม Grabe, soft nga talaga. Ay, ayan na. Naku. Next question po tayo. Parang mas palalim yung mga question, mas kinikilig ako. Number 5. Was there a time that both of you went out outside of